asli dari Wonogiri guys. Kalian mau tahu seperti apa? Stay tune terus ya video ini sampai habis. Jangan lupa untuk kalian yang belum subscribe dulu ya channel ini, dan jangan lupa untuk klik like, komen. Terima kasih. Setengah porsi kan. Nah, jadi ini dia guys bentuk penampakannya. Ada tulangnya. Habis. Ya, tuh. Langsung aja kita cobain yuk. Wow. Ah, kecap. Oh, netes ya, lagi ya. Tusuk.
buat ayah. Ini buat ayah. Gak mau kan? Mau nggak nih? Mau dimakan.
Takut, keluar. Tahu kan? Ini katanya mau masuk. Sama ibu pojok. Nah, video. Capek lagi? Capek lagi? Ya. Itu sana sendiri ya. Ibu. Sana sendiri. Ayo duluan. Itu di planet. Tisu aja. Gila.
Aduh, oke guys, baru selesai, nggak habis tuh. Ini tempatnya. Asli Wonogi. Oke guys, sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa untuk kalian klik like, comment, and subscribe ya. Jangan lupa. See you next video. Bye. Assalamualaikum.